Biamana nainde umwanchu muligire bigata seni Kiendizi TV ingari twakuriereteira kurugoro kurumoiso ngari tukuria rero imeya ekeumbugia siasa omugeni oito Anthony Kibagendi uyore umuchumbe okitutu chache South oikire imeya studio. Karibu sana mheshimiwa imeya studio igata seni Kiendizi TV. Thank you so much. Kwanyango aba Kenya bonsi anene abantu baria baguse aba kichikora cyago gukorwa ase orogongo rwa ure constituency. Mbia mono sana. Mbia mono naenda soko ngarigania go chase TV and Dizi TV. Naende ntebi bali baturigereretie. Yes. Koruchinse mwa cha Kenya. Nensengi mbaroba ntebi bakurigereri koru America. Togotana karibu sana go chase kebindi eke. Elinde tonyare go semania. Tonyare korana kitogo suma gusiye itogo chimoto. Pia mono sana karibu kerokende onye kubwate liburi okubwate ekerengerikia kwale kwancha gusanga amonegeta seni Kiendizi TV wetera se namba yesimi iyirase screen osase TV yago nabo ogotoma SMS yago nabo igo osange amona into gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igwetera YouTube Ndizi TV News omoroberio ekeumbugia siasa gia chakire nyorabo igo nigo ngisaransete ekero kia John Kebati elikwenekia buno moroberio nyareko bagogochera ase enchira yoboikerano mheshimiwa nimanyeta sama tukabera tutiganya reko bagagweta abachumbe borogongo rwa gusini go abere very busy kumarigania muraibwense Dr. William Ruto asorogongo rwa gusini president nachete gusi yes agacha gutubwate siemeremo naende nachete egento gekoro kune homecoming yes gose Thanksgiving service yo mo CS Ezekiel Macho. Yes. Naende nata nyarete gutara chi constituency yao chia Nyamira County yes. na Kisii County. Akanyara gotwara nda magenderero na gusuguma projects ibere isato kira nyare gotogenderera intu na umugusi. Tarato ikira abande baito yes. Una kitutu chache South lakini ekere tumiranete ntu amusabete aberata toiga bintu bere bitatu ira nyare gokonya abantu baito babo getutu chache South abange batere ngo gocha kwa umuraibwense Dr. William Ruto neli samora gochase orongo rwa gusikorende to kwanera yo ngayigo sego sembara bibali baigete go samora mbarabi bali basimekire ande mbarabi bali kero kende bachakire rirema eli kweneke ngamagendera nyare ko bagagocha ase chi constituency chiago. By the way mheshimiwa congratulations asama tukabwango igabo igo ntwaro cyangwa bateki na ase ekoti korende ruling anyara ko bekobekwa na officially kwa bete declared buna omubui anene bwo bochori bwanyata ko bogweta ase constituency yago. Asante sana. Yes. Ekina kerie kiabege twasengencho ya bali twabwete yes. eba bwatobororo mbachieti kwancherana na twababwireke chikura ande chikura ichiage tumogaso oronge into my candidature nchetinchete gokwana no eno mo presiding officer no eno yomo ose no ene clerk yes IBC ba korete gasi abo ne bwenderete lakini rende bali tware kominyokana na bwasengencho baroche timbwenerete koba bakagenda court na ndetu abwete ne chikura chichieto yes court go yabatete ase kiregento keriba tebete kerigereriwe bionsi pia biabete dismissed bionsi pia biarute twisiko lakini naende ekerebi arutu isiko lakini IBC gatebyo nero njabwata amamocho yes sengencho asenale bata korete bintu buna bwenerete rende na baromba ba tebetu next time bakore bintu buna bwenerete lakini despite bintu ebyonsi yes ninche nabwete chikura court ega declare such na enderende na authority kokora tolegasi no konyora totaraikaga abwaso asekina yes korunche nachore tu nachagite gasi mirie igo tin konyara gotana ne ekina kiagerete ntare kokore gasi nche buna na swete gwachagite meremo kigima rende na ortore ntogendete no gokore merimo pia mono sana mheshimiwa ntomayete kina ngochikere kiara imuki kero kende kiaba ikigarama sana ase enibo kunyara ko gutumia mbara bange bagota bangatigandanye irani kwanza temayete go sai kuirani riri watumia nene birengererio turi konyora kura 100% gokorera abantu bao egasi yes aronko igore na nobekeire chokiga igoti oko iguna negento nkerosungere ase bigoti okunya gutarana ki lakini rende no etu atumia chibesa sekina nto itokwira ni nyasaye mbia mono sengencho nyasaye na romobui na rogera tukabwe kina na rogera tukabwa chikura igo chibesa chiro chintolikie ngora ngora muchimotua naende nchino mokorie biashara
naende nindikire bono no muchumba bogetutu chache South igo nabo tokorigia bese ng'ora erinde tunyare gwikirania birenga birito bwate pia mono kabisa abakichukura be constituency ya Kitutu Chache South muchumba uno norega gase studios tokuchukoba tokoera mange anene amaganio alimanya tokoba mokoena na chumbe honorable ntegetengo bori tukugwatekana na public participation elinga getenyu mutara chaka kero kende mero brio koleta magendo timaito sayo manyana kwanya tokoba ne team ya gokora egento geri kunga public participation umanyanga ngere kikunyara kwabago kwali bagali tangani aso kugendera akobeka magenda se constituency yago ase constituency chonsi pikenya asikura chiage to the year 2022 mwaka oyo mirongo ibiri na 22 yes ondeta yokorete public participation yareko yarenteta abantu amukombwa Kenya ngima singenche kombwa te chiwodi sana lakini na korete public participation ase na korete bitano bitatu chi forum tuabwate 8 forums in different wards chi ward nchire chi nene unabo gusero ward erengale sana tukakora AM raganga ni yende tukakora musocho market central ward nero ni gerengale mono Kitutu central ward tukakore Nyabururu tukakora Nyankongo tukakora na daraja mbili nirinde tonyare korenta abantu amo Nyakoe igo twakoreta samo na bugeka segincho chire chinkake na Nyatieko naro tukakora samo igo ntwanyarite konyora maoni yebirengererio abantu baito ibintu bataeto bakorere amangane semi obwaga chigwe chisukuru chibazari chipara chigwente korosiwo amangana buna ya mache amangana ebisima ebintu tubwente gokora ebintu binde bare kurize na ebintu bwente gokora ne county no aba MCA na biro binko birenta twarenga mutwarosi twarikase ebwenerete twatoma which is a county government birito bwente gokora na national government na birobyo mwabekeraniamo twabekeraniamo mbire bigokora ne chi ministry mbire bigokora ne chi agencies chi serikali buna bono ko abantu chibese chi biasara chibese chia Uwezo Fund Youth Fund, Women Fund. Echi tware kubekeraniamo na asuguma na irase Youth Fund CEO, Uwezo Fund ntobwate committee at the constituency level twasuguma. Lakini biri bitorengete kabisa tobwende gukora na CDF na biro bintu abirikanse. In the next 2 years ebina bitogo chikokorera. Chi financial year imyaka ebere. Togokora tomanya kuirana naende. Tokore igendo gekoro ku analysis. Torore naki ebintu twatebete togo chikokora mbiri bitwekirania mbiri biare tutarakora bunebwenera naende tobeka namo naende tokore public participation yende tomanya gosuka guchimotwe igo public participation twakora naende ntuntu bwatomogoko n'abantu bachete asobonge naende twari guchaka presentation chigo koruna abalimu chi principals osichi head teacher ichi school bato tebye birengereri babwate twaruo twakwana ne chief twachaba turete twachaba na inchi ponsi twabekerania maoni ayo erinde tonyare konyakora twanya chunchuga twarorari turanyare gokora ari tokoire county na ende inchekere na akora public participation kira senare ko ende tware ko ne CMCA onya tore bogeka ward twarangire Richmond Rayori twakora nere ekere twarenge bogusero twakorete no mo MCO bogusero ku Vincent tugakora nere kere twarenge Nyatieko Amos no arenge tugakora nere kere twarenge Central Ward etware gutara ne ndugu yane okuruku Duke ekere twarenge ganya koe nimete no mato mo MCO gaiga na ende no amenya ta no jirani yaito gaiga no arenge bono igo tware gukora gasi amo paka nabarai ba provincial administration twarenge ne DCC naba chief bonsi naba assistant chief naba tureti bonsi and then naba chisagas chia different abantu koru different government agencies na tware na bonsi elinde gente kekenyare koba all inclusive tware ntetekero umontamo creo kende mweshimi wa kwanyera koba kobase constituency yetali intunda ntangane kwanyera koba ge kuburia gosigo kuburia ubura ya senseme ndo chama buria manganyane koba guchaga iga karaburi mweshimi wango kero kende project nero ranyare koba ko initiate kero kenda yo monyene imotaranyara koba gosobura yura tabe nyuma tara sobura iroranga na chakiriga ko ikira na so irime kero kende nyara ko korabira tatono nyara ko koresa maybe project ya mibere kwanyara ko maite konyorantara chorwa nche nabodri chikura kabere gatatu 2017 nimbwate imani buna nabwete lakini bagakora ibintu style gete na bono ngacha kubweye boni
egento kiagerete ngacha kubwachikura na sengenchu yegasi na korta se constituency na bonda abetingo tebune project specific lakini nare gokonye community as a whole abana bono buna chintakana nkobasira narenge kerba gukora ku class 8 bakwenda form 1 nkobasira narenge baso esukuru mbale nare gosomi fully na bwate siu na basani bwate kurungumbu mbale bali tu ale gosira kidogo kwanyoramba bwate partially kwanyoramba bwate guardians bande babasira ekinege ntekemo echi project na chinsoko chia machi mtu anyarete ko batogo chirubora ya chiparanchire umaite tu arenge ko chatwaro si yo tabwenereti serikali teli gotakaba na inchi bero sel chipara chi contractor nchire chibwera ngote matu arenge tu akora into bune abantu mbale batabwati chinyomba gose bagotwererwa kware konyora tokubeka namo nabasani twagenda twabagachire nyomba you see echina chichi project inko igo tware kokora ne bintu binde binge ntanyare gota chikanisa twagachirega noche no ene chi skuru tware gotema twachangere twagache pake birasi go twabeke stima igo chigasi china chagete mapema mcheri taliritanga naburi na bere kinkobori na ende kerenga kinkobori chikura chiane chiabere chikotira chikonya kukina egasi na bere kingokora pia mono sana imeyegeta seni Kiandizi TV omweshimiwa Anthony Kibagende na ramona intugaiga kwenekinga onyare kobaga kwerera abere atatu aliyo kerokende abegete eliyo kwenekia buna constituency ya nyare kobage gosuka mutumbi mono sana chi SMS omweshimiwa chiachirega chinyige tokorarige bere sato iga tomegosuka narega goteva Eric from Bugika mweshimiwa I started very well especially as in some education allocation of bursaries to secondary school mweshimiwa tekenda kuonera gagu kerokende ningana ebwate amabirera igorio kwena na bursary litkoria rero imegano ibere tatu iga nyare kobage gokorwa nturucha abana bangi batigarite bado chinga bataranyara koba kwenda as school ine muroberi kioreta bauti yake kwanya toka gukuira kwenekia buna bali baganire chi bursary banyare koba kwegwa kurende tali bali bare amo angena asole kwenekinga na bara kwero kende banyare koba kunereria bali no kugania ekero nare gokore campaign na kwanireta abantu baito nkabatege ntege tanga ntogokora seminary togotangani asengi nche seminary egerete na ikirase ende boni nche nasomete St Mary's Mosocho kagenda Maseno School kagenda Maseno University engakie bursaries nche arengo mongino minto ige sakorete kabisa agakoromukia agatosomia bono na nche nkamanya ntakoretie mangane semi tukunyara guseri botaka igege nto twakorete ekero twasoeta obisi nonya abantu bataranyora bursaries akabese nkare nanyorete ese account ya CDF litangani in September ninje narengo mutangani mutinyo kianda nkarateba abana chintakana bonse in the constituency gose bali babwate bali from single parent families babwate muibori yoyomo gose bali naboko nyora mbale babwate abaibori bonse lakini batakaete kabisa abuna butu atanganete ko bursary na nyorete SNK in the account in January tokamanya gota abana bonse pipa ko class 8 bonse pipa kabagende form 1 tokaligia abana bali baetete bakaenda chi national schools tokabaligia abana kurwe binyoro byonse kere school paka bali banyoreta max ya make lakini bataete ko ende school secondary again tokende giankonyira have a very good team mbwate team wengi ya sana abantu twakorete nabwe campaign na ende bamaete na ki bamaete kerenga kiane ba understand thinking taite goikerania bono nabu nkabatoma asengenju nimbwate chi coordinator korukere sub location tukabwatira naba chief ni chi assistant chief naba tureti na mjikumi tukateba kero mwana okorete class 8 asokibwe tumuire school tukabwatira ne school wao mbale tuaira full scholarship mbale tuwa partial scholarships na ende mbaro chi school tokubwatira ne school school ya runke na into tu arunke aseboge tutu chache south onyo mwana naro taragenda form 1 oyo no muibuli obwata magoso gose abanya kinyoro batarato ikerie report kitutu chache south na bonda atebe proudly we are at 99 or 100%. Pia mwana sana mheshimiwa kwenekia una chisemi kirokende chenyere kwa bachiko suka mutuko watikana anogo support ya bana banyara kwa bagosoa ase sukuru no torega iga kwenekia buna omheshimiwa nyere kwa bagotoretera nene amagendero alia agenete kwa kwenekia buna unyare kwa gako osukia constituency ya Yemotu kitutu
Chache South. Mheshimiwa Anthony Kibagendi no aregaiga narega kurunga from Nairobi. Mheshimiwa Kibagendi agotanga suka moto kabisa nemero biliago Kefa Amis from Nairobi watching you. Niko Mombasa Kilifi County mbiemo sana my boss oyakurunga Ken Ben keep it up mheshimiwa egasingia ogene tokoba gukora anene agotanga Kitutu Chache South is on safe hands. So mheshimiwa tukwanere engane yo tukoenekia abuna emerobili nemenge as a public participation ano sikurigireria emerobili yechipara as a constituency ya Kitutu Chache South abange bagotanganira nete magega timanyete gose neke nengane yigo kwana bagotanganira amiyokete te firifirige kanda ujimate matiga kifida road chiosi pyo mheshimiwa nabo okoba kirolinga amaene chipare chinabo chire as a condition RMP bono ase litukolia mheshimiwa nyata ko bagotara uchia senseria omuraibwense Dr. William Ruto tegeto mheshimiwa raligereri tu eclip kelia turarango enganeri nae gwakwane to gose monto ndei gonyale tokoba gakonyebeka beke umaeterera ngo korabara mangana geteiga batanga yayo mheshimiwa itu igwanga kwanete timete producer gose clip iki atokire onyala ko bogotopekira tuligereri ne no mheshimiwa erinde onyala tokobaga ukwane ngwane iyo akitorero murokorero samagenderero president yaito yatorendeire naende munabatarire ne deputy president. Your Excellency, tunashukuru sana for the development ambao umeleta huku na pia sisi watu wa Kitutu Chache South. Your Excellency, Your Excellency, nilikuwa naomba hivi pia sisi watu wa Kitutu Chache South, hata kama kura tulipiga nje kidogo, mingi ilikuja kwako. Mimi unajua mimi ni kijana wako wa mkono. Hata mimi kura yangu tukienda tufungue ballot box tutapata kura hii. Hatuna lami hata 1 inch. Pia sisi tunaomba, kuna barabara ambazo zimewekwa design, barabara 2 tuliweka kwa ile program. Tunaomba hata sisi tufanyiwe low volume roads tuweze pia sisi. Mbiyemona sana omweshimiwa ndoche kwarigererie footage ile ose clip kelia timanyete gose oyonero omweshimiwa Anthony Kibagendi nenkwaneria ngayarengete you photoshop mwaro sigandi photoshop gose nere ye otoroje bicha kabisa ne yago kurende enkwane gwakwanete ne okwanere gore chipara timanyete gose ensemeye Kibagendi ena nete kwaneke chipara janyiro kwa chikorose gwasoro litangani aro Kitutu Chache South ntore meira sensemo echipara naende ntobwati lami other than echi eyekoenda Kisumu eyekorosi uboniga neri ekorunyatie ko nere ekogenda guchi Kisumu igo na kwanire president agam promising ko ngare chipara 55 kilometers ya low volume tarmac roads chipara bune yubono nere yeme kurukuru asakuru ku Getare soke sakuru kwa Nyatieko esoe enchira ya Iranda echego soka nyakoepa echiroga esoe enchira ya Kioge echego soka magega kurumatongo egende echego soka paka kururaga ngalio toigo egenda sakuru kunyamatuta esoke mate Riverside ande nero ekorukuru igora rikari nere gochago sopa ke kune chinde ga cha Nyabururu ande egende gochimagega kune paka naende yunago te imatongo egende echiko kuna mate asakuru ku Matieko enchere kuru Matieko egende gochia asakuru kurera echigo soko ngincha etenge no ongongo echigo soka gesieka naende nere ya tigarire tigatie ya kuru Marani gocha Nyakoe ngokoruere arafu naende igoro buna twikaranste ne president ne bishop yeto ya Kisi Mairura ntwari kwesteti e contractor oyokorosie pare ya Ahero Kisi ateme akune pare yego swaguchi mate Nyabururu kanisa ne complex oroche ntobwate chiskuru chinyingo skuru nchira guchi mari mai arafu ne ya ekoru Nyamataro guchi nka Olives guchi matoke SDA Church guchi moino pakaria Nyamari chikoncho kaiga nero ntwapatete batopekera umoro mumia ba rosary kuruparaga ba rosary a very good ikarabati babegete nero nkorra tole na kibago tema nera beku kwanza graveling and then baadaye toche korra na kiko beku lami lakini naende chipara nchiro chinyinge sana ange chipara nge merongevere gochaka korosi gochakera umutienyi oyo unembure gokea
para echibone toko kora graveling tuganyete chilami gochakira getare kwende gesa paka Jokvilla eyungo chakere echi contract echi asokire gochirutore ya getare gochinya tieko gochinya koe Nyabururu ete gomba eche gosoka embassy para nere kurukuru Nyamataro paka Iranda ya magegaka ntubwate para ya kurio toigo gochiraganga eyo actually bunando che no enero na bera bekwela mi mapema echichinde chitarabe kwa singenche contractor epare ne aoka bwabwente ko beke loop eyu echina chi loops tia bwente ko benefit epare ntubwate para ya rio toigo Nyamatuta paka Gesieka ntubwate para ya Riverside na ere chiko soka gochigesieka ntubwate para ya Mosocho Matieko nero onye ko maite Mosocho after Monarch maatege pare yugochi ya Matieko ntugwate para ya Riverside gochigesieka Ruga Ong'ong'o na ende soke gesieka chipara chimbe kabisa ntugwate ya Nyamboga gochia sakuru kuria twenya gabunya tieko ntugwate ria Kibiego echigo soka Gesarara ya igari yange na Sobo St Jude niko maita aya ntugwate para ya Iranda hospital eliere musani onaro bwate kanyonsi ali okurukwamos pare yo echigo soka maate sakuru kunyanguru ntubwate naende echine chia 22% chia kera naende ntubwate gendo gekuru ku 10% kera roads in the constituency ntubwate kuru motemo mwamu naende nere kuru Nyamira echigo soka paka motemo mwamu eyune lami arafu kuru motemo mwamu gochamoneke gochiriangoko parate iyo pi na aronkoro story paka tunyi igure echigo soka igura alie saba ntubwate kuru igege dia masagara oroboti paka ria Binairi ya ine para yende na ntogo chaka correspondinga eyu ya kera nero ni graveling ntubwate kuru asakuru kunyambera gochinyankongo oende paka Kenya bingi ochigo soka bituka Getare Iteresi Getenga Coca-Cola Road igorali Coca-Cola bado igari nkitutu chache south ntubwate jogo kari Kisii University lakini nero ya vere tamaked already boniga ntubwate para ya ekoru bigogo egende Nyakoe egende Matongo nchiro echinde chiarakunirwe buna mugumo chiraganga chipara nchire twara kunirwe ne para nere yarenge gari getembe igorali Nubia yarenge mbe sana iyo twabwatante ne engineer tokarigina contractor ore friendly akara chaka gotokororera bono chipara nchire twakunire nonye chibese konyora chitaracha bono chibese chiachire igo bune mburego keiga imerobiri yo kwagacha muchakere amangana okorosi okora mweshimiwa timanyete gose eri ingukobolitwa na very light note timanyete gose you regretting maybe obraibu ari ngoro kubatikana road network ekorokani gerembe rokende enseme yo brai yarenge kobage kurigeri yari kurigeri merobiri ndeme nga yatiga mangana chipara gekogera do chipara wakwanirega guchinyinge amaene pigo chira se condition erembe pi umaete umurai orengo before Richard Onyonka no musanione ntu aminyokanetie campaign kabere gatato kiare kogera nare kubori chikura rioka na sengencho nare korora ase twabwato bolemerwa bunaga bwasamangana ichipara igo ase nara atemete naenda senari uremeru bwarenge ikingobori kimweshimiwa okoranga chimnyinge chi SMS chigo chage chigo kwanegero chipara narega igo kurukunga Edwin Omari kuru Iranda Nyakoe ward agotebanga tebyango umweshimiwa please tell him to complete epara nyatieko Iranda Nyakoe igere ase enchera MVP narega gero igo okobole haindizi umorobere mbwe kumbugia siasa waire bya pamoja honorable agoteba narenga chipara ime ya constituency nigo chire ase enchera MVP gokoranga arochipara nakina etiase public participation mbaye nanete kera stware kogenda chipara nkorera barenge naende chipara nchire to kubwaterana na kura ntarabekaga Kenya Urban Roads Authority na barabungo tokonya bare chinde une pare ya kuruiranda nyatieko Iranda paka Nyakoe asenare yararo siu kidogo asenare bade tararo siu boronge igo ebine bintu birase process naende nkokoratore nche no muntu mchapakazi naende nche ninde hard working nche no muntu mbwato mukia naende abantu baito mbamanyete bunekera na abekire kerenga pakankorega naende team nagotebia abantu mbwato obisi manager constituency manager ni abantu ba CDF kuruwe chairman mo secretary ne team yae n'abantu bande mbwate bana coordinator nimbwata abantu abaya bakorora none kare chipara chikorosi bakwenda batene no yarosiu
paka marogoba igo chipare chinto cheto chikore plus egasi ende yonse ebwente gokoro no mochumbe toche tokore egasi engia lakini asinare tutaite kubwatera ne governor narora chipara nchire nera abeka odo narora kitutu central ward go abae epare emoyoka asande nkarani ibere isato barwete lakini rende etokwira neri nambia batemerende ne ichi batebire na account na ere nyare goko konyara gwikirania nari gotega mweshimiwa koranche epara nyako esiara toroseri amo naonde hantu bwati stima gakitokonye mbirero tore mugambio itu tokwana rangi gore stima mugambi ase mangane electricity ntobwate problem ntobwate obokongo lakini ase kisi county engima na Nyamira kitutu chache south nerere leading ase gabu nko atore mumaima heko lakini asenale estimator raika munaga bwa gotebi siara asenale estimator raika asenale kurukugomba ogende asenale bugusero tubwate ejami paka yabaluyo maete ase kitutu chache kitutu chache sawa asenale estimator raika na sanda ange muna rero gali enchira ya irianyi asenaro konyora estimere and then kwanyora like 200 meters estimate etaiyo igo emete abekiru igo buna supplementary budget yegweta na agenda rerek na some officers kuru office yane baga to promise chi project inchire chiko koru mwako oyo echinde mwako gocha igo by the time to gukora emyake 5 twairu no nyore stima ya ikire chinsemo chinyinge asora nyore taraika ntorore asake na ende ntorore nkitoranya bia mono sana mushima libo lindire gaigali yangu na inchako pole ngambolere umweshimiwa inga into abagori ekera bago tusaba chikura ikotokoba lakini kerage gwikira chinga kiche chipasa ligoto bago sabwa amarube yabagambi na ande bachaka gotusaba amarube yabagambi korwa sto arwete gose chidi na bintu binde temete gosengana bune oyu no monto kungainere oyu no monto kungainere oinaende igo korreri igo solinene asengencho nche narokwa eriete eria kwana mono kubonde bwensi igo ase kitutu chache south igo mna nateba team yane igema etekero monto ole kitutu chache south onye kore kitutu chache south oromo menyi o kitutu chache south igo togo ko ebazari naende buna form 1 kero monto beke application form no ene yemo teyo ya siekeruisko boni ige chitokurigire chia form 2 3 4 nkoira nitori chibestu areko ba nse kidogo bali chi day school chira around the constituency eto abwente ko bachiri busano lakini asenge njo chibes chia keire chiritogo chiko bali chi college ne chi university eto akete kidogo asenge njo naende na kwanete na governor Simbarati nko support yale aba MCA bae aba MCA togo korana bwegasi na Vincent yabuga kurubugusero Richmond Rayori korubogeka ntobwate Amos koru Nyatieko oyo nyakoya oyo Central Ward bonsi nkonyora bale besenkeigo choko koraki choko na bune base igo tokarora bali bako soma chi school chire within the constituency singe nchongo cha bale ko siru naende ne ebazari county tokareduce koru chiri busano go chaisato elinde kero montanya ale konyora uchakire next financial year bone to gutikira CMCA chidil na abantu be secondary school intuto chake kwa aba tertiary colleges mid level colleges ne university naende toko tebya bana baito gakitema musoechi college chikoro ku polytechnic boniga nkwagacha tore ngukoro tore kwagacha polytechnic ya Kiamwasi igo tutagita abantu bagenda ro basomera ufundi ende yonsi ukoros chigali electrical plumbing amangana carpentry amangana noena air catering tailoring and design elinde banyare kutwara egento obovundi boranyare ko bakonya betenenere naende into the future buna tokonya kogenda guchimotwa chinse cheisiko buna America buna in Europe noe chinse mo chinde cha Asia buna Japan na Korea abantu baikire emiakelia batali konyara gwekorere gasi na barugu generation y'abantu bagukina igerenke igomba chake gocha Kenya baligiye abantu bakwenda kubakorera gasi ya ufundi obwagachi chi carpenter electrical igotiga abantu bagende school basomere ibintu ebyo naende gento kende ensengo chenchiere gochi gento gikoro kuna information technology
naenda abantu baitu tiga basoe basoma mangana ICT digital kabisa, yes. Digital asengencho igabo no ense onsi ekogenda elinde kera opportunities chigocha banyara koira tiga ngotebie eli twara World Cup in Qatar. Yes. Nare ko kolega si obviously deputy president oyo rebone president as an advisor. Qatar ya chete ka request y'abantu 100,000 koru Kenya. Basomerete plumbing, basomerete masonry, basomerete building and construction, basomerete magoko. Uma etaba antaba abange barwete koru Mount Kenya na koru Luo Nyanza. Bakusintu alengo. Aseki intue tobegete mkazo kogende university ko somere degree. Tumana kuona ento kabeka mkazo ko kwende university osomere na ndo bwalimu. Noche bono kwanyora ekere batagita abantu basomerete technical skills yechi bantabu mbali gotoka. Naende nogenda osomere boni ganta etengotebi konyore plumber. Ekobekere no ene tangi sikobiye connect ya machi gocha nyumba otware shower nyumba ne choo ya nyumba. Igere gasi enkonkonyoro mogusi okorete gente etoko enda twachikori koru Kisumu koru Yugis na no kubeka tiles etoko enda twali abantu koru isiko electrical ekeroko mo fundi omogusi electrical okonyora agokore gasi masarakata igo etoko tebaiga genda tosomere gente kebya elinde chigasi echinto gochira isiko abantu baitu banyara gochikora mbaro basomerete lakini nabake bagokore gasingi igo bari very few igo tiga toteme tusuguma abantu baitu bagende technical training colleges totige kobetereria abaibuli kogende university ego chakiando sinaende neki okobetereri kogende university first semester wakoro mochango eyuma ete yeto koroka wastage okunogo salia sengenchonye first semester kogokoro mochango abanyakinyoro nabo bagocha kabisa bagosire lakini kogocha second year gokoro mochango bantu mbali gocha wasunyu kogenderera ne bazari etokorwa fraction ye chibese chirie ogwakana bono ya bidi orwe university ondeta yora akorikire egasi nangna chiete university first year na second year ngatigero igo kwanyora chibese chiri kwakanire chia chire west igo chakase again a technical college onyare kumanya ufundi yao naenda okonyora e diploma igo gukora umwaka ne nusuko se myaka ebere ekere kwanyora ufundi eri yao wachaka gwekorera gasi ekere kwarosirie bese yao naboli ori bono kwire university mwesome mweshimante ketango boli tu asobwango kegima a devolution yanyale kwa bage koleta magendera mange anena se county chito timaiti ase constituency yago akwenekia anene ase department ili ya health nere devolved timaiti bona national government na kimogo chimwa batara na county government kwenekia especially a department ili ya health yanyale kwa bage gosirwa kubwatekana na bangi bagotanga okorra kana health konyora tera ikerase ke wango kele kwa devolved ine a chinya kitalia se a constituency yago na kichire nande na ki moko enda ko moko batara no mugavana ntete ngotebiga aroneri gosoli nene sana liabete go devolve health function e agwente gotigara with the national government pake county ye organize emanya ko ba devolve oroche boniga enyagitari buna bono totebe iranda number 1 work ethic yano ina bakorie gasi morali yo gokore gasi teyo mbali ko report obisi chinsa chibwenerete tali nanko barwani tole lakini okonyora ndire umusaro chererire gose bale chigasi mariogo tayo noche na bintu binde byo gokore gasi bitakoreki bitayo chinya gitari cheite igochire in a very pathetic situation ntobwate chi dispensary una mosocharia ntobwate une ya iranda ntobwate level ya town ya nene na abantu baitonko genda baroro ntobwate oresi ere gari jogo na ende nero nyamire to urete lakini togocha koirania ere gari asari akoroku getare ko ikaranstore ne governor tomotebi boundary cheito asenare chia twariana netiwe chief dispensary cheito ne chiri level 3 hospitals cheito nchiri buya mpaka no level 4 lakini ntotagete tubwatera ne governor ne minister ya health ye county nche in the National Assembly bunge igonda se health committee
health committee na intu ntutagite tusugume bintu biche ase county yetu tusugume bintu biche ase constituency yetu lakini rasma tokore gasi amo ne governor muna bono chibese chie cancer center ebwente kwa gachugusi konyora chiarusi wase budget chirwa sangao buna naringe gali ngatenene mesa igoraro ngaka kabisa no mole munde chibese chio no goli governor nchere netwe chiogo chake project hiyo naende igo togotebi governor iga boniga nonye ntubwati mariogo gaki tutwara bakorie gasi bari motivated gokore gasi bari one of the biggest problems tubwata say healthcare in Kenya is lack of motivation lack of motivation noche igo tiga toteme kusira abakorie gasi ba health professionals batware motivation yoko nyara gokore gasi nebwene egento kende facilities cheito to improve noche egento kende tobeka mariogo simba ntwarenge na hereditary launch ya mariogo agatuma go various dispensaries chief facilities sub county lakini mariogo igarenga make na ende tarenge mariogo ya marwirons tobwate noche igotika toteme tobwaterane governor nere bari bagokora nere gasi bamukonye komo ebirengere biwenerete na intu na bachumbe ntutete komo bwatesi elinde tonyare gokora gasi konye nkomusugumande sana lakini ntu ate tugaikaranza tukaigwana tokonyara gokora gasi amo pia bona sana mheshimiwa Anthony Kibagendi mheshimiwa somo bunge bwe constituency asigeta Senikia Ndizikere by the way mheshimiwa no tore bwo goga sorogongo ruago kabisa abo tambe gotanga nonye kero gotirimba guchiga kwara itage kwara nyora nonye gwasiba nonya match kwa ma kugendera orogendo gari ekwenekie MCA itoga igakurwo yagi na ende no akurunsa iga mara murangeri ga nero temboto bia bona sana chi SMS ne chingega iga agotebanga Honorable Kibagendi mbuya asimiro biriago genda tukaboko bekera abantu bakitutu chache South kolende ine ensemo yabasai anene kurwa ase ensemo yabugusero raganga merobere kikero kendo bwate kero kende nabokulika umushimi wa mabuli bunayo elinde tokojaira netunyerendiliamo nare gaiga ogoteba omugambi egento togosaba tobwaterana na aba MCA motokonye aigaboge tutu chache ntomanyete amariogo nga amariogo asinyagitari tayo inje wili kisto ngeri korwa abuchura agoteba incheranga ine umurali akoteba nerenga enchera bakubwade gore enchera especially yekwenda chisamba cha kiamwasi agoteba ngonyara ko gukwanira anene enchera epari yekwenda uchororo abande baiga batanga thank you mheshimiwa abagetutu they are very lucky gochora omorai or very brilliant Ndizi TV ambia honorable ashughulikie street lights za kutoka Egesa kufika mwisho wa lami tukwana rango nseme ya street lights amangana street lights ayutali ase omochumbe street lights ekibwente ko korune member of county assembly omo MCA bakubwatera ne governor bakore street lights lakini epara bune highway bune yebone korosi ukuru ahero uchi sirare kere center nkobeka bare street lights inere irase contract ye contractor ekorosie pare chi highway ekichire chi national government ekyo ngo sugumande bache babeke no ligereri koru suneka yegoche pake junction eyubara abekira sande ande ngokora bale neye bune gokorwa nero asechi center nkobeka bale igo street lights inegasi yo mo MCA lakini ase na into togo chakonyora kingweta ande iganyore chiro nabongwe taoreria nchirento nchibange iga lakini nchiro chiri chinene chikuru kumulika mwizi chiri chikobekwe chiro echina bongo chagotema sugume omo CS o energy nendu yaitu narobege tu Kengen omo chairman witu kurukumigosio gamba torore gosena ngibere isato tunyare kobeka chichiro ao igoro yaba abasai gakie KNP gasi chiro chinchiriande totebe kene gasi chiro chinchiriande naenda bante bagucha bandikira omuntu ontei gakindike no ene gasi yo gokora nene yo kwabusa umete neba no kwabusa to kulika kiro omuntu gokora kwabusa gasi chiro chinchiriande na kioroche ngoteberia abantu suguma osomere esemi ufundi erago konye
buna plumbing teras mochiko kanyochiko likwa ekero korete electrical kero monto squeezing kwa gachare gachi nyomba permanent gota ite kubeke stima security lights stima nyomba elinde onyare kororera igo pakonyore gasi yogokoraki yokorosia yokobeka mangana electrical yes gasi nchiriande lakini nimaite economy bune konyago improve chigasi nchitoke konyago sukachire nchitoke lakini tutaraikabu nkitogo kora yes na kitogo teberia basae number 1 toteme goso ebiombe yes ebiombe kwa ubire chibese na uwezo fund uwezo fund ntobwate committee members kurukere ward bakoenda kire kenyoro basomia abantu na kibako register group mbinto kibabwente gotwara elindi bakora application gochia so uwezo fund banyore bese nabo gochakira oboremi nabo gochaka otuga chingoko osochake kurema chingeni gose chinyanya kende gionza nabo gochaka no gotuga no ne chimbori gose as a group morore project kimuranyare gokora aya chibese nchiro chia youth fund konyora ntaraba no mochumbe youth fund na rentete 34 groups nchi akonyegete korubuna naso etobisia deputy president in 2018 to 2022 bakonyore beseria bagenda bakorera e project yabo lakini obo konguto bwate bantu mbali koirani eyige bwente ko be revolving fund gwatumia rero koirania mambi na inche noia na atumia negendereria abantu ba Mount Kenya echina chichibese bagotumia kwegendereria yes nchiro chikoro kupaka women fund na chibakwenda boya banyagonchoreri bagenderera intwe tokoira bali tokoira twaso amasakumi bali abake bakoirania kwanyora abande bali korra gosenchi nyare ko bakonya gose baramna 1100 nkaitirato ire bune group y'abantu tumayitina ki onye muri abantu 10 ayena bogo chake project yo koni chinchu guchinkarange nje ngire 10000 ngende ndagore bichuchu mbirende mitienye tatene byakinire nkoreki mbionie ndos chibese oyonde nabago chaka obori mbwe chingeni oyonde nabako gora chimbori bere isato achituge within 3-4 months achikorere fattening achionie igonto bwente to chake korengereria zaidi ya asali tokorengere naende tutige gutaka ebintu bya raisi ya bwango naende paka no ene chibazari echi tiarentiro obworo paka saba iburi karaba iburi bare gosomia abana baba sugume skuru omonto koroboremi oni chinsiaga oni chibando osomia abana squeeze kero omonto gaganyete bazari na kingo teberia baiburiga gaki intuke tokobasira ase chibazari naye esugume tigo obworo esuguma ake nayo nyare gwakana chirichi gotigara igoro ntogo ikana ndo mwari bo mwaka ntutu asirira stoko nyara na ndo mwana utokabwate e balance ye school igo asense mo yabasae ngo sabatore bebe ka se biombe tunyare ko bakonya egento kende oboremi twatigeire abaibori boka gokora oboremi average age y'abantu bagokora farming Kenya na gusi igera around 62 years ige togo tebia basae nonye gosomete degree kabisa obwato bwalimu onye mbura atoka chaka gokora oboremi obokoboke na bokonyore bese nayo kugore yanga kwanyara ko chenche tani naende kwasomire paka university naende gokunya gote umwe gakinge ebese gabu ngore sati nge ebese gabu mbeke credit gose gwata ipako umwe akugorere simu ige togo tebaiga oboremi mbo bwato opportunities asaba abasae baitu aseboniga chigasigotoka nabo togosoa gochio pia muno sana umeshimiwa Kibagendi uri me studio kwene kingo nyale ko baga kwera manifesto na ali nyale ko ba gago ikirania asi abangomete bagotebanga nonye umusibati kwebwaterania umweshimiwa na bagokora angemetinyi kianda umanya konyara babono abange na bakarotanga baminto tutarakora na emetinyi kianda rende tore mwana otoibwe na kiare na kimugotoka se kurende anto togere twenda somotemuka kendo kwera no mweshimiwa ukwane toro roboti omo governor we county ya Kisii nyale ko bakubwatwe gore aba contractor asi chibesa gwetania billion ya muchanda tiaga neire gwakanwa abanyakonda kurende ekara kamati ya nyarete ko bekurigirerio roboti oru igateba 230 million chioka chibese chine chitigarite kero kende ntoganie okwanira ensemo yago anene no roboti oru nabo igo ensemo ende yo mwerio kero kende bata maberera anene ase omonto ko mugetutu oyo anene otebirenga nero origereirie sana nobo tenene bwe county ase keri bagokwanira igoro y'iki ghost waka
me county ya Kisii gendera ko botobwatia tutumire ujumbe yago wetere namba yesimu yirega gwase TV yago nabo igwetera se mitandao yetu ya social media Facebook Ndizi TV News Digital nabo igwetera YouTube Ndizi TV News oragenda somoti mukomoke ngwira na tuli elintu nyara ko batogosanga amono mweshimiwa Anton Kibagendi. Yabwe television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene negokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Bienvenido sana na inde omwanchu muri bigeta senikia Ndizi TV toiranire magayo motimoko omoke asitobwate mi studio omweshimiwa Anthony Kibagendi omochumbe gosoma bunge we constituency ya Kitutu Chache South gotwara mange ime studio meomoroberio ekiombu gya siasa. By the way mweshimiwa ndukwane tinonye party yago elia nyataka gocha romanyete nchira yabire especially gatwaroche umweshimiwa President William Ruto achete ntwaroche abantu abange nabo koranga gusaba ishimiwa abange mpali gutena bya mabiri byabo barabo benchiragete timanyete gose ayo monyene kiama kikia gochorete na no gete gutena amonekere kio goikera bonenga tugukwana bono nche I'm a member of parliament. Yes. Oyo bo ODM. I'm in the opposition. Nje gondo upinzani. Lakini William Ruto president yense igare personal friend yane. No maete no na rengo office ya ebune advisor o youth affairs. Igekera kondangeria
nabo nkogenda namutegerera naende kerebu nabono twatwara amang'ana aria Matiang'i nagenda nkamwakire simi ngamutainkie kebono gakitiga ko minyoki Matiang'i akandangeria tukagenda nchene ndugu ya nokuruku Manduku Dan na Osero yoro musani wa Patrick Osero tukagenda tukamorora tukakwanira mang'ana ayo Matiang'i naenda akaera within 2 days mang'ana ayo akaera naenda aba Kenya mbamaete igo president no musani on lakini nche igonde upinzani igonde chama ya ODM igonde loyal ase party leader yane okuruku Raila Amolo Odinga lakini igonde very objective tindi kogenda igane no morindo yeah nche igonde objective ase mwende go criticize the government go nkonye criticize buno bwalimu obo bwalikwa mbakore tibia naendo mo CS tubwate bu education nonye igorore ko tebuna is the best performing nche igaturiana ni amabagaito buna abagusi akanyatiga akagenda isiko onye no muntu mung'a orenga sayo anga igatenete kidete amabagachi to agenda sobo intuga igachete akatige bintu ebyo bikairwo chinsemo chingao na ali amakanyorete igabwato bonyombo bobe akaire bintu ebigo chisobo naende bitindi gukwana no bwoba na tebi pake president naki akandangiria gante itiga kumnyoki machogo mono lakini njengo tebaiga omo CS na agosete naende ningendere gukwana igenteke kero mugusi anyare kuigwa pakanya ari correctify rigose eri akorete igoro yo boriki bwa balimu omweshimiwa abalimu bakori ku 44,000 Kenya ngima gusiye yo kisi na Nyamira toto tonyora abalimu ange eribwe muna 400 44,000 nechi county nchiro chinsini buna Lamu buna chi county nchiro chinsini kyanyoreta abalimu abake sana igoga atigeta mabagaito akaenda isiko nali anyorete akaenda akegimeria ase nyomba yae lakini ikitari kia muhimu nali gotebaiga ase serikali etari gukora bia buna bono ubugima bwakongire cost of living Raila ngotebare the right thing aro cost of living ya chire igoro president ngotebere emikakati nerabegete in the next few days ebintu ngokora bireki kogenda birense ntwarre dollar yagenda paka 141 lakini rende amatuka ya etirabira 3 dollar yairendire mpaka 130 igo ebintu mbire bigokorwa uchumi enyare koimuka lakini nima ete gotete kogenda kumburi igoro ya maandamano yes na nataka ko buringa kero kende onye korasa omurengo bwa Azimio abange baite banete nga obogima bwa biro bokong na kero kende enchera ayuka baranyara ko bakoenekeria abakenya ne serikali nga bwakongire ngwetera sa maandamano tigango tebie moisonde enagende gento gekoro ku benchmarking South Africa mangana medical research through KEMRI tu agenda South Africa ne a committee yaito koligereri na kitoranyare komenta KEMRI yaito chinguru ekore research as a medical field especially as amangana malaria communicable diseases amangana HIV tuberculosis torore na kitoranyare ko kateili amarwaira yi ekero na arengo amandamano na arengo naenda arenge nsengima arangere uno muntu kurukuna Julius Malema abante bakoreta amandamano the whole country lakini igo yarenge peaceful ondeta yore gusarigento kia muntu gose ko uro muntu esimipara gose ko akegaririgena ntoro chibintu bunebyo no tu arenge naende tukarigere news yabo tukarabuna bakorete incha maandamano aya ngo support inde lakini Kenya no nyare gukora maandamano obo turban botayo te kunyare kana ase gonche ngotebaiga torigi alternative means chogo put forward our grievances koteba naki gaki ebintu mbire mutari gukora biyabuna 1 2 3 mutago kokoro gonchorere mokore enchirenga bune elinde tunyare kore nto gonchorere inchobo komumbwate nobo omogusi nerole namba emo gose namba ibere asogo kore biasara Kenya ekera maandamano agokora na Nairobi abagusi bali bako kora matatu bali babwate chi hotel bali konyara gukora biasara naenda abantu baligete n'abantu baito aya amandamano akoru Kenya ngima bono totebu na Bometi gali gose Kapkatet gose ga Kaplong ya mandamano akoru na kichingeni chito chikoru bosongo chigenda Nairobi na ki chingoko chikoru gusi
chigende Nairobi ama toke chi avocado na kia kuruga agende Nairobi ta gosalikiraga igonche ngoteba iga ninde very loyal to my party but loyal teli gotana nkorekerege yeah nje gondo objective igongoteba iga the cost of living ya chire igoro eserikali nebwente ko move with speed ekonye abana inchi naende eserikali koruta amoyo iga kuruo boyo eite koirani cost of living inse yeah nebwente naende gutuma field officers gukora the right seedlings in the right places to omaete tari na chibando chigosime Kitale na bo chigosime kuga naende kisoke bia gusechia bokamba chisime kuga igonto bwente gutwara number 1 gokorwa obuoyo tuma naende abantu bache gotosoma na kitobwente gokora mbando kitogosimeka gosengeni kitogosimeka gosina avocado kitogosimeka buna bono ntete gotebio mugusi orio ntegererete ga kitosimeke chi avocado chikoro ku has avocado avocado iyi atenenkiri abantu Rift Valley yatenenkiri abantu Mount Kenya na intuna ba avocado yogo totenenki avocado ina tosimeka kero monto Kenya ngima tego isana the world asengencha avocado itari rasmeli uga igeko exported elinde tunyare na into gonchoreria ntonyora avocado etobwate nengansu sana ya gusi lakini teri konyara kobera matuko no ena 5 gose 10 itarasarika eye koroku has na beko ba matukange 15 kwanyora yaruga yagenda Nairobi yaru Nairobi yairu Europe yairu paka America tolente no gonchoreria asime serikali ebe intentional asogo somia abantu naki no eno bolimio kora 1 2 3 no ena ili toke in Mount Kenya asakuru kumeru bono bachakire they are the leading producers of bananas na bakorusia matoka mange no nyemo goteba Ndizi TV ama toka mange boniga gakorumeru aseki obosemia governor chiororo echiabeka bantamo bakaba high quality chi kwerende chi meri chimbusuro chi amatoke igona inturas matobe intentional the county government and the national government naende no eni ntwaba gusito chake gonchoreria taras matorio bokimaga kira litkulinde twali litoke twarara ndogote ni snack noche elinde nto munenja umeshima for the interest of time ndo chinsa chachire kabisa asida gatwe ya muiga nkwa kone goro yobuyo na ndetwaroche anene omonogeria bwa State House aunyane tokoba gwikirana assembly ya Kisigaria obuyo bwanya tokobokurikwa chinga kicherira abantu bakirikia abantu banyara ko bagutumia enibe nyinge ko roboyo asiri guriri kero kendiri yarenga igoro bono boyo bwachete asichinga ki abantu baremire timanye tu ekerengereri kia unga oboyo boroche mbokonye abaremia banyara ko bagutumeka chiba sinyinga soko goroboyo oboyo bumbokonye obokongu mbwate na kiboko rwewa mbale bakoenda kwanyora sengencha misi amanyikanite garia ugenda ne pick up obugori chibagi no ni 10 lakini kibagende sengencha atamanyikaniti obekera ini matukabera 3 naende takonyora igabu no mbwa to bokongo lakini ase bali banyorire uboyo obumbo cheboto konye maybe gocha singa kichire moto mbia mono sana atuke tuske motwe nari gaiga okobori nari gaiga ogoteba MP kibagendi mbia mono gwetera Ndizi TV koranche ekerobwate chinkaki especially chi weekend nyarako bokoroberia umirane amona abantu bago asibirengo elinde munyarako bokwana igoro amagendero kero kinno baseminera nyingi nyarako baga kurugari tokwana nango mweshimiwa igoro yoro botirwa nyarako boroko batukwa igoro ya abanyakonda umaete serikali enene ni serikali chi county nchibwato bokongo as contractors abantu mbale abakarakari okonyoro umuntu tarakora ekonda lakini abwata abantu mali serikali bamweteria masakara buna nakorete ekonda gete eyu erobolimo noche eyu etabwenereti ase gesongo tokoteba lack of integrity gose corruption inere corruption lakini naende abantu mbaro bakoreto umukia bagakora kigasi kiabo bagakora egasi bunebwenerete bagosiekeru isiko there is no way from 1 billion shillings ogo chance paka 200 million shillings not possible not possible oboliana ni ebora abe like 30% igo at least 700 million shillings abantu mbagwente gwakanwa chikonda bakorete no ena ababande batali gwakanu 300 chirigereri bubya
lakini rende umaite county ya itali nche nkogamba no mugavana ororo kugamba naende nsigete naende togokora egasi yamo lakini nta etarigereria genteke naende buya nabonda ngogotebiga abantu mbaro barobwa bakora batemire ko defraud county lakini tari bonsi aba basiekereirwe isiko batakorete egasi omoshimi wa gati ya orobo tulikererwa ari kwena no garia abange twanatoka botwikira na gari timanye tichi project nchiroro chire ase constituency yago kero kende chianya tokotebunga chia koli rugati yabo ne TVET eri ya Kiamwasi ayo monyene no era ase constituency yago no isandegete kero kende no bokoreri bwanya tokobokorwa ase TVET ya Kiamwasi the county government tebwati no ene esiringe begeto erito kwagacha ebese bekiro ne CDF na kuru national government aya inkaro aga polytechnic yaga sini on the side ka beriro for many years tingoteba that there is some investment ya bekirwo teyo ekina bongo teba buna gabu ase constituency ibagoteba ekine kene lakini naende ase constituency yeito genuinely ntaite kuburie county government project kiero oragendo otene ene county government gakipinche tindara project epara nere eri ya Bosongo hospital eri gotira igechi gosoka rogoraria nyanchoro botori egende ichigosoka epara eri yabekire 6.2 million ebwende korosio pare eri te kuniri lakini ne akanire noche obuna bwo karakari no bokora bwarenge ase county boro turanyare gotebu naro ase naro bokora bokori lakini arafu egento kende nechi ebirasi ebibya kurende bya ECD ebirasi ebire substandard chibesa chigasoka obokora mboro lakini ebintu mbiro biro byakoretwe bita bibwenerete gokoraki wakanero egento kende igongo sabo mugavano ito egentara akore raisi kabisa kemoroseri erieta boniga kere raisi amache ali arureke gati amache ali no aetetega bone genta bwente gokora reticulation go distribute amache ayagende binyoro ekina kigento raisi agokora arusi abangine bitono mutu akine egento kekoro kuna low lying fruit bitunda liriota ligochikorino mote korusi okungusaiga amache aigago so ebinyoro naboko nyora nabo togote asimba okorire meremo ase constituency mweshimiwa eri bondiro nakorire tutaragenda omotimoko nditege tolibwaterania abanyakondabo na kero kende omonto gosenyombe korukwe yo mugetutu ase omoroberi yo boigoro botirorio nya tokoboro kubwatukwa abange bangusire batebirenga kero kende obotenerwe county nigo borigireti omugetutu oyanene ore imeye county ogokore meremo ngana ero kore kubaga gosari gokororo na mangana abeire it's out in public the might kero kende okerengere kiabo ekiti nkonyara goteba openly ekera governor amocheti ko babunanko nkoengera araba getutu ntu achetamo chene norio mochumbo getutu chacheno no moseneto ito togakwanera ringanerio naende ntu arocho wonchoreria na chenjetie no ena abana bali bare ko ba harastie tauniga baitwe biranya amangana ina chakaera ekiti nkonyara gukwanera mona sengencho atseboniga bono ndatebe kisi county twachiramo bone tutaite gokora egasi gento gioka togosabe governor etorangeri intu abachumbe tokaranse no mo senator na mo women rep elinde tonyare koigwana na kitoko move forward amo ningangete ebinto buna macho gwanje tegokwana tukore egasi amo tochamo tokore unity lakini ekera konyore ebinto obachaiga ochikwa abantu ba UDA oira na soboka gesusu ward ekio ekina kigego chakaro kigiasarie obomo bwomo gusi igo tiga toteme tobe genuine governor torentamo no mo CS oyonye kare genuine na era torentamo tunyare gokora egasi amo tokwanera egento kire nataka gukwana igoro ya basa tuabere toko minyoka abange sana gochi America naende kwanyora opportunities choko genda America nchiro chigasi nchira America aro chinyinge sana kerengo taro kirase okonyora barigete na we are hiring lakini nebango kora bare hiring no bwente gutwara ujuzi gete igo naende igo nkoirora tokende tokore technical training colleges na mangana nursing lakini bona America asengenchere enkongu kogenda konyore visa opportunities chinyinge sana chiasokire koru Australia nero nkoirera abantu nero the quality of living nere very high na benga buna America igo tuteme tuchake gusuguma abana baito kogenda
Australia no higher education ndaisi kutuma mwana gochi Australia arwo agendo achake gukora pakegasio America naro opportunities injiro tiga abantu bagende Canada nkurikira abantu Qatar nero yabere rahisi sana nero chigasi chia tokiro chinyinge chigasi chinyinge kabisa naendo erere rahisi yake kokoraki kogenda lakini naende to chabuna sengenjo na tebire Qatar onte bingwa kanere tingwa afford gwa kanera kiromonto lakini ebekera niamo chi agent inchiro chingia tuligeria abantu chigasi banyare gokoraki banyare kogenda isiko banyare gokonye kenyoro egento gekoro ku foreign exchange remittances yechi na kuru America sengenjo no tubwata abantu abange na chiagerere gusiegenderete bunegenderete bia mono sana mheshimiwa kirokende ndo chengane ya barimu akora abange babaki chikura bago kurwa se constituency yago barabarimu toche batumirege batane mheshimiwa engane yo abarimu toira na mageganya sugume elinde na intwe tonyara ko to kwenyorera alibaga kusioka gusiyengi kisi community nerere leading ase abantu bari trained buna bari qualified both aba primary level na ba secondary lakini CS tobwate igago togandamiza na ende ntu abagusi both in Kisii and Nyamira County ekikero kininga endere gukwana ntali gutwara bwoba Mheshimiwa Rais William Ruto no arenge oragongorwa Gusii na nenete chira asemeroberie achageti eyenda tebirenga noere ase pipeline go chakere kati yabona kwanirete igoro ya echereria ya prison yeregaria omuchi obosongo ndumanyete no era ase constituency yago nabatebetenga kero kende isa konyoranga ne tokeri bagarira toke nyara ko bage kweni go kurugari birenga ripia kwanyorere gose ase echereria nyara ko bage kogenda umete prisons igari mboge tutu chache South. Ekerengererie kineki ya sana. Sengenje town yaito yabere congested. Tubwete konyora ribaga astora asukie town gochia. Igo ensemeli ya jogo na prisons na tubwente gosukie town gochia. Igo tokorusie prison area obole moboto keisiko. Buna bonchari asenara mara manene buna segochi muatagaria. Gose ogende no engochi nyango sonya igari bobasi amare monaro. Igo tosukie ekwerenderia nabo tokonyora buli mubogo expand expand e town ekine kerengererie kia gekorenta magenderero ekere to expand e town igo chigasi ngotoka chire ekine kerengererie inga tutu ya chira nyara tokoba kuri igoro nabo igoro ntwaroche nkageto mheshimiwa naona akorocha se umusangerekanoria ansensemeria ya Getacho primary ntwaroche abange babagusi mbanya tokoba bago sokigwaria banya tokoba ko wemere mase serikali ne buna mheshimiwa kerengereria noroche ngomugusi obere represented as serikali ya Kenya kwanza ntaite ko very objective ntaite ngotebiga since independence tali asengenjo nganjete Ruto since independence serikali ya Kenyatta serikali ya Moi serikali ya Kibaki serikali ya Uhuru Kenyatta ondeta yoira bagusia bange chigasi chinene kubwabuna Ruto akorire ekine kene ngoteba chi obo CS ndire tware kwa una chi minister ibere lakini kwanyora go chinsa nchioro bono igaeto mu minister no yomo ntonyoreti obo PS na bubu arengo na bu oborito neto obo PS nero bwate ekaramu yechibese chi ministry lakini na etekeno geto an equivalent of a PS une solicitor general akarua akabeko mu advisor ukuruku Shadrack Museveni solicitor na Kenogeto une advisor ine level yobo PS CCS akaba tato Millicent Omanga Muswati Mintole Nairobi Josh Mangi former deputy governor na Kemosikuru Nyamira chi board naro igatumbeta abantu sana na bange abantu mbaro barasi commission abaswati mbare barasi commission arafu naende chigasi nchiro ndaroke more technical chigasi chire more technical ase chi ministry yao igabantu baito otemire ko bachigasi naende gento ndetengo tebi about me na somete kuru ase Ruto abantu bakubwate se team igasi gaki make sure kwa baire reward nje no enere tarakora kwa bae no eninche tinda akora gusira abantu bane torre ase toko basoi gasiro chibinango tebanchio lakini so opportunity egotoka twabasoi unabono bali totara chigasi ase constituency yane chigasi chia CDF onde tayavuga muna naruko ruisika cheko koregasi ya CDF na into etokobeka abantu baita se biombe twaba school we agache kerasi twaba school we rosi fence school we rosi chicho echi elinda abantu baito banyarego okonyeka igo
William Ruto arona atemete koruchigasi lakini rende chigasi ekyo omaete tari raisi nchiri gokonya kero omonto egasi ekero ire buna Ndizi TV ga naye na mwao moko na mwakora mwaragira bono bali bara amabagari amanene kuno mo CS amanye bili bagari ritari eliomoguche ndiri abantu ba gesusu dineri abagusi bonsi no ekogweteria guchiase okorwa lakini kwenyorana ki libagiri neri abagusibo ekeroro mo CS gogotema kwa Rwanda abagusi bonsi ekerore Solicitor General abagusi lakini nchiro chirochio utanyare ko create amabagoro lakini bagabuna rilio mo chairman o Kengen neli bagari nene sana agocha gotokonya tunyare ko konya abantu baitwa chisa cherere kigima mweshimiwa tingo kora kirokende ase gati yechira chiria omuraibu ensanya toko baga korono kwene kenga anene unyare ko baga kuirania the cost of living inse lakini ase aba CS yabanyara ko baga chorwa kubatikana serikali ya toko baga goeta balinge 23 lakini bono ase serikali ya Kenya kwanza go bale 50 nande ngane yanyare toko baga koletwa ase parliament inogaria kirokende gwetera ase omonogeri bwe bunge agatanga kirokende parliament tebuga tiba gali kunyara koba liko bakorera vetting niko bono bako wapi sho bachake merimo kegima assess sheria ya Kenya se constitution ntobu atie position egoroguna chief administrative secretary igo parliament igego vet constitutional officers yani abantu balia buno mo PS no arase katiba mo CS no arase katiba chi commissioner no chirase katiba noche chi ambassador no chirase katiba bali na botogo vet eyo bo CS eyugego koruna public service commission mbara bagwetia baramba antu kibabwente through an interview na ende chiro on merit omaite yende tokorente rubunge tari rasima buna CV yawe gwetie na bono ene experience kiao na political affiliation kego gwetie you see bono ekyo ekitari gento kiaitu kia bunge na ende koti nyugwete njate bara irangora bamayo chake meremo bia bono sana sengencho gusanga amana into mweshimiwa lingana lyo mwele kabisa kerokende go chiaso mwaki ekura ase constituency yago kuligirete kurugari sikondo chia SMS ne chinyinge kurende chinyinge umweshimiwa chikali gukwana igoro ya magendro igoro ye skuru ntokwane igoro ye chisemi abange bakwanere bo igoro ye chipara igoro ye stima na mache kerokende kati emerobelio kwanyale ko bogo koerera oyebegeta se pipeline aba menyi be constituency yago baranya ko bagwikire ngana yo mwele kerokende oranya ko bogo sanga mona barabo asante sana egento kio mwerio ndanyare goteba egetangani nogo okokwanira abasae ase constituency yaitu na gusiengima mbatebi gakibaru ase mihadarati batige gutumia mario ga kulevya enya sore ya buchire amaru abuchire igonko basorora toire ngora nima etento bwate stress yechi buna chigasi saratoka ibiasara bitali bia lakini gakitema topunguza mangana yo gutumia madawa ya kulevya ikinege ntege tangani igento gya kabere abagusiba minto tuabere tokobe ku TV nechinga seti asamangana atabwenereti etogwita na ntutweka umuntu itabana bae goso umusacho ito murugyoe buna bono umuntu naro ite tuga aribo basi okenye tuna mangana yobole monkagaria eyo ige koro kinantu bwata abantu bwata stress ye igoro ekero bwata stress ye go chandete mono gakigenda sabara ibe kanisa inu abara ibe kanisa abalisia abasasiroti abakatekista chichairman chechi center ekero umuntu agocho gotebyo bokomu bwae uno mukungu ako mususura nyomba gose umuntu ocho oteba buna umugaka ataliko provide ase family uno umusubati nae to kogenda gutangasa kwa kwanera bali babwenerete kwa bakonye birengererio elindo bosemie boli kwa reduce stress yeto bwata abantu bagwitana egento kia gatatu igongo sababa gusi gakitoira naso bolemi tutigo ubworo tuachakire kwa bade kwishimiwa gawasa kwanirete iganiryo ujumbe igerwe tare kabisa ena mbenga ni kabisa kurwa isiko yense ya Kenya kale gukwana igoro ya pirate mosa prute ngo kwanira igoro buremi ine ase constituency yago kubwatira ni ngwane yukwanira ngo no bwatemero birende yonse yokwira ni amauga ayare pirate igoto county government to gukwana nero through umo governor torore go sento irani oburemi bwa pirate lakini obu botagete amare mamagare kitutu chache sauti amare maito na makake lakini ngo sabo in general Kisi Nyamira na andonsi historical chikitale na uchikajiado toira naso bolemi tunyari gwetenenera sense moyendagera igongo kumibuna Kisi town yeye chingoko chekenye chikorie uga echikoro Bomet na Kericho
gakiengo kwe kienyeji ero nabo gutuga asomochi chingeni bono chio ngeni echikuru kurumagenoka na koru Kilgoris no chikuru noche bono gaki chingeni kero muntu na bwate geticha ari kokoraki usimeka chingeni tuira na soboremi oboremi nabo bogo tokonya goseria enchara na ende bunyare ko koebesa unyare gosomeria bana na kugenderia obugima bwao ogokorera pi abantu bari twamenyokanete nabwe chikura Kitutu Chache South bado mbabwate oborogete siasa ekere twakore twaikire buna bono twikire iga nebwente goikase nayo gotana intubo Gitutu koru sagini onyonka sagini taireti onyonka koti ekeramo bwete Jimmy Angwenyi taireti onyonka koti abo bwete chikura maraga 5 tamwireti koti omweshimiwa Richard Onyonka abwetu gatatu na Jimmy Angwenyi tamwireti koti nche Richard Onyonka igambwete chikura gatatu timwireti koti bono ninche nachete koiru koti omatangani ekitari gento kebwenerete mono asengencho okoreka numboyo bwarengo ebale korigitwe gento kyoko tema kongira ni magega lakini inko basabaiga nonye twaminyokanete chikura nkabwa bono tuirane torente ebirengereri biri twabwate orente biri kwabwate no yarente bi to commentaga na benga buna commento obwoyo ase ekemeri kenyare gukina bwangu ebirengereri bibiria na bigo tokonya tonyare kogenderera bo Gitutu Chache South na ende nsaba abantu baito tutwara masikani gochia sabarai tutwara masikani gochia saba amate tonyare kogenderera Gitutu Chache South na ende tumanyiga Gitutu Chache South igere cosmopolitan abantu baruete kuruchinse mwao kiagusi na Kenya bagacha kobera Gitutu Chache South igo tusikane twanchane tokore gasi amo naende ekyo moelipi ntebeiga abarai tochore kurbo Gitutu Chache South aba MCA no mo senator tubeka namo tubwatere no mo governor ito tonyare na into kwengusire bintu bito gochaga tokore gasi naende ndwe warning into basari form ye basari ondeta yokonia igo kwa enda obisi kwa ewe basari gwaichoria kwa ewe basari igo umuntu gutuka gakonie basari form oyu montebie tumubutega na next week portore chi basari cha secondary schools ne chi university elinde tonyare kogenderia Gitutu Chache South yeito pia mona sana mheshimiwa asoko irali bagalia guni maite chinsa chiarira kabisa lakini rende asenjobo koleri kwene kyabuna naye abakichikura bago kurase constituency banyara ko bago tegera nabo igokumanya ari unyare to ko babangira kwa irali bagalia bene gwikiraga iga otoerra anene emerobelio bangete ase constituency yago abange bagosegetire bateberenge mirimo gukora nimya ogendere boigo mutwe na ntubone gata sene chinyumba cy'uburari boigo ngochi bare baragania baraimu ensokia nene ikira nonye kwotariga kwaratebanga mmegeta sene kendizi ninde tayari nchuango moraerera morore na inche morampimira nga ase emyaka ebere nakorire umete abaraimba konya na barabu bagoso enjira geteiga okonyora nga kerbarore media na barabu be bachinjira gete kurende mbia mona sincho yogo support na ebitaseni a byubora ari kwandika kwanyale ko bo wesoke na kwerera amange nayo omwancho morigere mbia mona sincho kwira chinga kichiago kwandika kwanyale ko bo shiriki amana into gwetera se ebirengere byago na boigo amabole imanyale ko bamogo tomaga iga na boigo Ulionyara kobaga konekia buna chibi chamana mariogia nyale kobaga tochera ase enchira yubo ikira mno yominto Petra mukira mbia mna semeremo emia kwanyare kobaga kona wikira buno to wikira omwerio bumoroberio bweke umbugia siasa aswa bwate omogeni oito omweshimwa Anthony Kibagende mbia mna sana nyasago konye mbia monendo kerogenderete nemeroberio Chicago chaiga twacha twa kwana mangana mbia mna sana naende ni maite Manchester United yogo support inubona mangane league koreba league omanyete ase toikera mweshimwa gwa kunire igo nabo torochenga nabo twachagete buya igara kinto manyete assembly achaka gotoitera urene ngwerangeri toro mokutano tunyara ko batokwenekia ngaiye twanyara ko batokugwera asante sana intimu kiyo support mweshimwa timu entanga ningo support ko kubusi United ere Super League doing very well kurunkaga mosochoga naende ntocho tobeka namwe gatorre na kitoko basire timu ya Kabere Shabana nero yagusiga arafu rende na Arsenal champions to be wa Premier League asante sana Arsenal biamona sana captain 001 arako bagaga ngo challenge ngake gokurinde wikira uno tuikire omwerio bumoroberio ekeombugia siasa twakoganerio botukubia ogenda ko bagukubati meroberi togenda to bagukubati kwariganire kurigeta Seni Kendizi TV twakoganerie obotukubia